Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансемпе вӗсен ҫывӑх ҫыннисене Чӑваш Енре тӗрлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – медицина сиплевӗ. Республикӑри офтальмологи клиника сыватмӑшӗ пуҫарнипе унта уйӑхсеренех салтаксемпе вӗсен тӑванӗсене йышӑнмалли уҫӑ алӑксен кунӗсене ирттереҫҫӗ. Николай ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ салтак. Пӗр ҫапӑҫу вӑхӑтӗнче унӑн сылтӑм куҫне ӑнсӑртран мина ванчӑкӗсем кӗрсе кайнӑ. Куҫ шӑрҫи тата куҫӑн шалти витӗмӗ шар курнӑ. Госпитальте сипленнӗ хыҫҫӑн ӑна чирлени ҫинчен хут ҫырса панӑ. Малашне тата ӑна офтальмолог сӑнавӗ кирлине каланӑ. Социаллӑ тетелсенче Николай ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем валли акци ирттернине курнӑ. Ҫак ырӑ пуҫарупа усӑ курма шухӑшланӑ вӑл. Ӑна республикӑри офтальмологи клиника больницин тӗп тухтӑрӗ тӗрӗслерӗ. Енчен те операци тумалла пулсассӑн вӗсене эпир пӗрремӗш илетпӗр ҫак операцисене, вӗсене пулӑшу паратпӑр, малалла вара сӑнаса тӑратпӑр. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчен 200 ытла ҫын килчӗҫ пирӗн пата. Вӗсен хушшинче ытларах ҫемьерисем, мӑшӑрӗсем, ачисем, ашшӗ-амӑшӗсем. Вӗсене пулӑшу пама пултарни пирӗншӗн питӗ хаваслӑ, мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫак кирлӗ вӗсене, хӑйсене пулӑшса пыни, вӗсемпе пӗрле пулни. Салтаксене тата вӗсен ҫывӑх ҫыннисене меллӗ пултӑр тесе уҫӑ алӑксен кунне кану кунӗсенче ирттереҫҫӗ. Ыйтупа килекен мӗн пур ҫыннах шур халатлисем йышӑнса тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫапла виҫӗ эрне каялла ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтак амӑшне лазер мелӗпе операци тунӑ. Маларах унӑн куҫӗ 20 процент курнӑ пулсан, халӗ вара вӑл 70 процент таранах курать. Уҫӑ алӑксен кунӗсене йӗркелессине шур халатлисем республикӑри офтальмологи клиника больницин сайтӗнче, Сывлӑх сыхлав министерствин порталӗнче тата Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн социаллӑ тетелӗсенче пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Павел Редков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ.